Genesis bung 5 chang 23. Hitichun Enoch hin nikho abonchan kum 365 alhingin, Enoch chu Pathen toh kilhakang louvin akilhon le jingjingin, chujouvin ama akiholmo tai. Ajeh chu Pathen in ama aladoh tan ahi. Methuselah chu kum 187 alhinin Lamech ahingin, Lamech peng nungin Methuselah kum 782 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaiye. Hitihin Methuselah hin nikho abonbonin kum 969 alhingin, chujouvin athitai. Hiche Bible chang in simdoh nauva hin, Enoch chuteng le Methuselah thusim imuvin, amani hinkho ahilou jongle akum lhon imuvin ijauvin, nahinkho chomcha hi koi toh lhonkhom leng nati em ti hi icheidoh diu hi kanomin ahi. Hitoh lhon chun tulai vannoi leiset a hin minu mipa ahilou jongle nungah gollhang, adehset in tunin jinei hinkho nei minu mipate hon inungah lai u, igollhan lai uvin, damsunga ichenkhompi ding, damsunga ilhonkhompi ding, iji ikilhen uvin, eilungset ding, eingailu ding, in jong ilungset penpen, ingailut penpen, chenkhompi ding, hinkhompi dingin inungah lai u, igollhan lai uvin, ilheng uvin. Tunin minu mipate hi atamjo kidong henlang hinle, kaji hi kadamsunga kalhonkhompi ding ahi, kacha toh kaji kadamsunga kalhonkhompi ding, kachenkhompi ding ahi, ti hi minu mipaten ibonchauva isei diu hi katahsan in, chuteng le tunin nungah gollhang jousen jong kidong henlang hile, kadamsunga kachenkhompi ding chu kadongmanu hiding ahi, kadongmapa hiding ahi, ti hi tunia lunggel ngaito tamtah inei diu ahi. Bible chang in simdoh nauva kon mudoh chu, Enoch chu Pathen toh kilhakang louvin akilhon le jingjingin, chujouvin ama akiholmo tai. Ajeh chu Pathen in ama aladoh tan ahi, ti chu imuvin. Ahile Methuselah chu ihin vet kit na ahile, Methuselah chu kum 969 ahingin, amavang ahinkho hi ivet na ahile, Pathen toh akilhonkhomna hi lai Bible chang hin eiseipeh pouvin. Pathen toh kilhonkhom nante, Pathen toh kalsongkhom nante, hijongle Enoch toh Methuselah hi ihin vetkhom ahile, Enoch hi ahin nikho aboncha hi kum 365 alhingin ahi. Ahile Methuselah toh chun compare in bolto ahile, Enoch hi kum lhomcha hing ahin, hiche kum lhomcha ahin sunga jong hin, aman Pathen toh kilhakang louhelin hinkho amang lhonin, hitichun Pathen in ama ana ladoh e ti hi mudoh in aumin ahi. Tulai ihinkho hi hinkho chomcha inei u ahin, sottah kahin ding ahi ti hi koiman guarantee ipeh jou lou u hinkho chu ahi. Hiche phat sunga nangman ipi ti hinkho naman a, ahilou jongle keiman ipi ti hinkho kaman a, ibonchauva ipi ti hinkho iman uvem? Minu mipa, nungah gollhang, ibonchauva ihinkho mandan u hi ithah vet kit diu. Pakai toh ilhonkhom ihiu hinam, ahilouva hijongle hichea Methuselah banga kum tamtah kihing henlang, Pakai Pathen toh ilhonkhomna hi Bible in aseilou bang hin, ihinkhoa hin minu mipa ahilou jongle ichenkhompi chengin Pathen toh ilhonkhom lou dan hi eiseipeh u tahenlang hile, nang hinkho, kei hinkho chu hinkho nommo tah hung hiding ahi. Pathen toh lhonkhom a, nitin le phat tina chekhom ho hinkho anop dan ahilou jongle alamdan dan hi, hiche Bible changa kon hin mudoh in ahung umin. Hijeh chun tunin, minu hihen lang, mipa hijong leu hen, nungah gollhang hijong leu hen, hinkhoa lhonkhompi ding, hinkhoa chekhompi ding kiti hi, naji jong nadamsunga ding ahin, nadongma jong phat chomcha a ding ahin, naji nacha aboncha phat chomcha a ding ahin, Pakai Pathen hingjing ihoupau hi tonsot tonsotna ilhonkhompi ding le tu hinkho a kichai ding hilouvin, khonung hinkho teng jongle Pakai Pathen koma i umkhom theina diuva chu, tu phatna hi Pathen toh i lhonkhom diu hi kideisahpi pen u chu hung hi ahi. Hijeh chun tunin i gel thupi pen diu chu, tu hinkho a hi na hinkho hi kichai ding ahipon, amavang hinkho khat i nei kit uvin, tu hinkho hi ahung kichai tengle tonsot hinkho i nei uvin. Hiche tonsot a na lhagao umna ding chu Pakai Pathen ahin, na hinkho thusim hung kipatna jong Pakai Pathen ahin, na hinkho thusim kichai kitna ding jong Pakai Pathen hinam ti hi tunin i kigeldoh diu hi kideisah u ahi. Vannoi leiset a mi tamtah in hinkho i mang uvin, ahilou jongle mi jouse hi Pathen a kona hung kondoh history i nei cheh uvin, amavang i kichainau, i hinkho hi Pakai Pathen a kichai lou hinkho thusim tamtah aumin, amaho chu vangse pen ahiuvin. Tunin i vangset louna diu, i hamset louna diuva hi Pakai Pathen toh lhonkhom, Enoch banga kilhakang louhel a Pakai Pathen toh lhonkhom ihi jing diu hi i kideisah u chu hung hi ahi. Hijeh chun tunin nu le pa, pi le pu, adehset in nungah gollhang ho jong i bonchauva i gelkhom diu hi, Enoch in Pakai toh kilhakang louhel a alhonkhom pa hi Christian ahina aphondoh ahi. Tulai eiho Christian ho hi Pakai Pathen toh lhonkhom ding, Pakai Pathen toh umkhom ding, chekhom ding kiti hi kaikhomna ho, ahilou jongle maicham, ahilou jongle i lungthim a i ngaichat ho, i hinkhoa i deichat ho aguilhun theina dinga taona kimanga, Pakai nei lhonpin, nei umpin, ka hinkhoa hiche hi na guilhunsah ahile nang nung kajui ding ahi, ti hi atamjo i taonau le i lunggel i ngaito chu ahi. Amavang genthei ni hihen, hahsat ni hihen, lungdon lungkham lungboi ni hijongle, na genthei pettah, ahilou jongle na hahsat pettah, ahilouva hijongle na vaichat pettah a, Pakai na Pathen toh kilhakang louhel a na kilhon chu, nanga dinga hinkho nom, nanga dinga Pakai lunglhaina le nangma lunglhaina, chutengle na hinkhoa phattheina channa hung hi ding ahi. Hinkho hi chomcha na nei sung, i nei sung uva hi, koi toh lhonkhom ding hi na lunggel hi jing em? Tunin na lungset penpen toh na lhonkhom nomin, na ngailut penpen toh na lhonkhom nomin, ahile na lungset penpen, na ngailut penpen toh na lhonkhom nom ahile, na Pakai na Pathen chu na lungset pen, na ngailut pen ahi ding hi i kideisah u ahi. Na ji jong leiset na dam sunga temporary chomcha a ding bou ahi. Na thi nung tengle Bible in eiseipeh uve, thi nunga hin jicha aum tapoi, ahilou jongle hitichun insung aum tapon. I bonchauva Jesu Christa insung ihiuvin, i bonchauva Jesu Christa chu i ji a i nei diu, chutengle Jesu Christa ji ihi diu ahin. Hijeh a chu tu i dam sung uva hi, na ji toh na dam sungin lhonkhom in, hichu thilpha ahi. Na cha toh lhonkhom in thilpha ahi. Amavang kilhakang louhel a na nei ding chu Jesu ahi angaije. Jesu hin i dam sunga ama na atoh ho, ahilou jong thilpha i hinkhoa abol ho, hicheho toh lhona chu i un jong, i jon chena Jesu Christa toh lhonkhom a kal i sunkhom diu hi i kideisahpi pen u hung hi ahi. Tunia Jesu toh na lhonsah theilou thil ho, Jesu toh na chensah theilou thil ho, ahilou jongle na lunggel le na ngaito a Jesu toh na kigamlhatsah thei thil ho jouse chu nangin asei tia na gel chu Pathen a dinga jong asei ahi. Min asei tia agel chu Pathen a dinga jong asei ahi. Ahilouva hijongle min hiche aphapoi ati chu Pathen a dinga aphalou ahi. Hicheho toh lhonkhom ding, kalson ding ti hi tijat umtah le vangset umtah Christian hinkho mangkha ahi diu ahi. Baptist chang u hitin, Pathen thu ngai u hitin, ahilouva hijongle hitichun jat chom chom in thusei themna, minthanna, boltheina, chihna nei jongleu hen, Jesu toh lhonkhom le lhonkhom lou chu nikhat tengle changtah le changlhem khen ahi banga, nikhat tengle khen hung hi thotho ding ahi ti hi tunin houbung mite ho i kigeldoh diu hi Pakai mina i kideisah hung hi ahi. Hitoh lhon chun tu jingkah phat hin ka ngailut houbung mithengte ho, Phaijang houbung hi nikhat tengle i vangphat diu ka nomin, nikhat tengle Pakai Pathen i houkhom u hi, ahilou jongle Pakai Pathen i vahchoi khom u hi, Pakai gama Pathen angsunga kipa thu i seikhom diu ka nom uvin. Tuni lai muna Pathen thu i sei uva, Pathen vahchoi la i sah u banga, chunggam i lhun teng ule tang louhel a, akum le alha jong kisim talouva Pathen i vahchoi khom diu hi ka nop jeh a. Tunin i hin dan pau, ahilou jongle Pathen toh i lhonkhom dan u, Pathen i vahchoi dan pau hi athah beh in gel phakit u hite ti hi ka taona ahi. Ajeh chu nikhat teng le ihamset kha diu ham, ahilouva hijongle nikhat teng le eiho a dinga lhasetna kana hung hi kha ding ham. Hiche ahilouna dingin, tunin na Pakai na Pathen toh nalhonkhom dan vechen kit in, Pakai na Pathen nahou dan vechen kit in, nathilbol nangaito nalunggel ho jouse vechen kit in, na insung vechen in, nangma hinkho vechen in, Pathen toh kilhonkhom nahi hinam, Pathen toh lhonkhom louva hinkho mang nahi ham ti hi tunin thahbeh a igel diu hi Pakai Pathen mina kideisah u ahi. Bung 12 in vetna hile Pakai Pathen in Abraham jah a chun, nagam leiset, naphung nachang, dalhan lang, keiman kateppeh nagam jon tan, tin Pathen in Abraham ana kouvin ahi. Pathen in Abraham akou theina hi, Pakai Pathen hi koi ham ti hi Abraham in ahol ahi. Abraham in alungsunga nasatah a akhol a ahol jing toh lhonin, hitichun Pakai Pathen in Abraham, vannoi leiset a koi phatthei kaboh ding ham, ahilou jongle koi hin keima eikhol a, koi hin keima eihol jing em, koi chu kakivoppi thei dem tia Pathen in ahin hol laijin Abraham ahin mun. Abraham chu ahin kouvin, nagam leiset, naphung nachang, na insung dalhan lang, keiman kateppeh nagam jon tan, atin. Abraham jong Pakai Pathen in hitichun nasatah in alhonpi in, Pakai Pathen toh Abraham akilhonkhom in, Abraham in jong Pathen alhapon. Ahilouva hijongle hitichun Abraham Pakai Pathen toh akilhonkhom sungin, building sungin jong achengpon. Ahiloule nang le kei hitia nomsatah a in ikisahdoh a bangtin, ahilou jongle leibang, ahiloule nomsatah a sofa nomtah a imu a, ahiloule nomtah a hinkho mang jong ahipoi. Genthei tah in pembuh in acheng lhum kei in ahinkho abei in, amavang hinkho nomtah in athi in ahi. Ipi jeh a hinkho nomtah a thi itiu ham? Pakai Pathen toh alhonkhom jeh in, genthei atoh pet, hahsatna atoh pet, aloi ngaitah, asopi ngaitah, Lot toh akikhen in jong alung alhaisel in, ahilouva hijongle hitichun ahinkho a jat chom chom a gentheina atoh vangin Abraham alung alhai in, alung a-oi in, ajeh chu Pakai Pathen toh alhonkhom jeh ahi. Ahilou jongle kilhakang louhel a Pakai Pathen toh aumkhom jeh ahi, ti hi tunin Abraham hinkho a konin jong mudoh in aumin ahi. Chuteng le Joseph jong chu a u te ho, asopi te ho, apenkhompi hon hitichun a-engbol uvin, asugenthei uvin, tha dingin kokhuh a alehlut uvin. Athi le thi tante tia kokhuh a alehlut u ahin, ajo jona agel kit uvin, aladoh uvin, ajoh mang uvin. Ahivangin Joseph chu Pakai Pathen toh akilhonkhom in, Pakai Pathen toh alhonkhom jeh in Potiphar jinu in lupkhompi ding, ahilouva chonset nopsahna chomcha neikhompi ding ati ahi. Athu akithang ta, hiche khang laiya, hitia chu athu akijah maimai a jong chu mi khat chu songa selih jeng thei ahi. Pathen in na kidang tah atohdoh nom jeh jong hiding ahi. Hijeh chun Joseph chu ana hinghoi in songkul a atansah in, songkul a aum vangin ama jong Pakai Pathen toh hitichun kilhakang louhel in aumin, ahile ajona in Pakai Pathen phattheiboh achangin ahi. Chuteng le Daniel ho jong veu hitin, Pakai Pathen toh kilhakang louhel a aum toh lhonin, keipi bahkai sunga aum pet hihen lang, hoilai muna aum pet hijongle Pathen umpina achangin, keipi kam ho jong hitichun Pathen in ahuhbit peh in, ahilou jongle Pakai angsunga nitina, Pakai thangvah a, Pakai angsunga nampi a dinga tao, ahilou jongle hitia chu akhonunga dinga Pakai Pathen phatah a hou a, lhakang louhel a kiloi ho, Pakai Pathen toh kilhonkhom ho, Bible a hi ihin vet teng ahile loupi mama jengin. Hijeh chun tunin nang jong nakhonung hinkho ding hi Pakai Pathen bou ahi. Ikhonung hinkho diu hi Pakai Pathen bou ahi. Hiche hinkho chomcha inei sung uva hin lhonkhompi thei ding tamtah um inte. Jeep le car jong lhonkhompi thei ahi. Nanei nagou jong lhonkhompi thei ahi. Nasum napai jong nalhonkhompi thei ahi. Ahilouva hijongle chomcha nopsahna dinga jat chom chom a black business bol thei ham, ahilou jongle hitia jat chom chom a kivei a lhonkhompi thei ding tamtah aumin, hiche ho chu temporary a ding ahin. Amavang Bible ihin vet teng ahile Abraham, Joseph, chuteng le Daniel ho, ahilou jongle solchah Paul ho chu ivet na ahile Pakai Pathen toh nasatah a ana kilhonkhom uva, Enoch jong kilhakang louhel a Pakai Pathen toh ana kilhonkhom bangin, tunin Christian nang le kei jong hiti hin Pakai Pathen toh nitin hinkho uva hin lhonkhom u hitin, kalsong leu hen, nikho khat teng le Christian ihinau, ahilou jongle Pathen itahsan nau, Pakai Jesu Christa a dinga ikipehdoh nau hi ilunglhainau hung hintin, ikipanau hung hiding ahi. Kagenthei pettah, ahilou jongle kahahsat pettah, sum le pai kaneilou pettah teng le Jesu toh kalhonkhom a, Jesu toh lhakang louhel a kaumpa hin hinkho nopna eipen, kipana eipen, ahilou jongle thahatna eipen, lolhinna eipen ahi. Tunia sum le pai tamtah tah kamuna dinga kipah kahipon, ahilouva hijongle min nasatah a eipachat ding jeh a kipah kahipon, kamin athan ding jeh a kipah kahipon, kagenthei nia Pakai Pathen lhonpina kachan kageldoh hi kei a dinga kakipana pen ahi. Hichu nang hinkhoa um ding jong kanomin, ihinkhoa um ding kanomin, hitobang hinkho chu Christa toh lhonkhom, ahilou jongle lhakang louhela Christa jui ho chu hidiu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tu jingkah phat in nahinkho chomcha hi, kum chomcha nanei sunga hin, Pakai na Pathen toh lhonkhom in, tunin kum ijat nahitam, kum 50, kum 60, kum 70, ahiloule 40, 40 below ihidiu, 30 below ihidiu, ahiloule 40 to 30 kikah ihidiu. Hiti ngen chu ihidiu ahi. Hijeh chun tuni in, hiche nahinkho chu kum ijat hing ding jong kisei theilou ahi. Mosin kum 70, adam thei tah kum 80 eitipeh uvin. Ahile tunin, hichea kon chun kum ijat nahin be ding ham? Achesa nahinkho a chu ijat vei Jesu Christa toh nakilhon ta em? Ahilou jong kilhakang louhela na Pakai na Pathen ijat vei kum ijat nahin hou ta em ti hi tunin thabeh a nageldoh ding hi kideisah in ahi. Pakai Pathen toh ilhonkhom nau hi tuni in phaijang houbung mithengte ho hi kidong henlang hile, Pakai Pathen toh ilhonkhom nau hi lhomcha hiding ahi. Lhagao a ga inei nau hi lhomcha hiding ahi. Pathen a dinga na itoh nau lhomcha hiding ahi. Pathen a dinga kal ison nau lhomcha hiding ahi. Ahilou jongle Pathen a dinga ikipehdoh nau hi lhomcha hung hiding ahi. Kagel a hile Christian ihinau, ga ngaiton kum 50 nahitan, Christian nahina kum 30 nahitan, ahiloule 45 years, 50, 60, 70 years ihidiu ahitai. Ahile tunia Pakai na Pathen toh nalhonkhom pa hi, nangman kum ijat nalhonkhompi hitam, ti hi tunin kigeldoh ding kideisah in ahi. Napenthah a pat a Pakai na Pathen toh lhonkhom nahin, hiche phat sunga chu ijat vei chonsetna na um a, ijat vei hitia chu backslide hinkho naman a, na backslide a kona kithoudoh jou talouva, hitia chu hinkho naman em ti hi tunin thabeh a kigel diu hi kideisah uhi. Pathen toh ilhonkhom hi lhomcha hintin, najinu toh nalhonkhom tam intin, nacha toh nalhonkhom tam intin, ahilou jongle jat chom chom a Pathen deilou toh nalhonkhom na hi tamjo hung hiding ahi. Tunin Pakai na Pathen in vang, atamjo a nang toh nalhonkhom ding hi anomin, ama toh nalhonkhom ding anomin. Hia chu eihon Pathen ilhen u ahipon, Pathen in eiho joh eilhen u ahi. Eihon ingailut masang uva aman eingailut u ahi. Hia chu nangin jong thildang jouse sanga na Pakai na Pathen nangailut ding hi ikideisahpi pen u ahi. Nadamsung chomcha ahi, koi toh nalhonkhom ding ham ti hi tuni in athabeh a houbung mithengte jouse in lunggel thuhtah a gel puma in nangaito uva, Jesu toh kalhonkhom angaitai, kilhakang louhela hiche hinkho chomcha kanei sunga kalhonkhom teitei ding ti hi ikigeldoh diu hi Pakai mina kideisah u ahi. Pakai Pathen in angai jouse hinkho chomcha inei sung uvin ama toh kilhakang louhela kal ison theina diuvin athuthengte ho jouse ibonchauva din phatthei eibohpeh tauhen.